and you all hear me? Yep. So, good afternoon to members of the press. My name is Nikonde Palankura. I'm the spokesperson for the Ministry of Foreign Affairs of Thailand. I will start the press conference today in English, as most of you are from foreign media. So good afternoon again. The Bureau of the Royal Household issued an announcement early this morning regarding the passing of Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother, late last night. The Ministry of Foreign Affairs of Thailand has expressed our most profound sorrow. For decades, Her Majesty was the personification of grace and devotion, and through her royal initiative, Her Majesty was instrumental in contributing to the advancement of Thailand's foreign policy. This moment is therefore a time of national mourning for the whole Thai population. This week, we will be doing daily press conference from KL, from Kuala Lumpur, focusing on the outcomes of various meetings taking place within the 47th ASEAN Summit and related meetings. For today, I would like to share information on two meetings that took place yesterday and this morning. In particular, these two meetings are important for driving Thailand's priority for this ASEAN Summit. First, the Extended Informal Consultation, or the EIC in short. Yesterday, His Excellency Mr. Sihasak Pongketkaew, the Minister of Foreign Affairs of Thailand, participated in the Extended Informal Consultation on Myanmar. The meeting was held under the leadership of Malaysia Foreign Minister as ASEAN Chair, with the participation of all ASEAN member states except Myanmar. In the meeting, there were extensive and frank discussions on the way forward to address the situation in Myanmar. All participants expressed their continued support for the advancement of the implementation of the 5-point consensus, or the 5PC, and an inclusive dialogue that involves all parties concerned in Myanmar. They also exchanged views on ASEAN common position towards the planned elections in Myanmar, which will take place in December this year. Many participants in the room recognized Thailand's constructive role in advancing key priorities, particularly the provision of humanitarian assistance for Myanmar as the basis for confidence building and paving way for inclusive dialogue. The meeting also discussed how to reinforce the effectiveness and continuity of the Special Envoy on Myanmar, for instance, by extending the mandate of the Special Envoy for more than 1 year, in hopes to make more tangible progress on the issue. The discussion on this issue were carried on at the ASEAN Ministerial Meeting, AMM, this morning in an extensive manner, which I'll share with you in a moment. On the second meeting, the ASEAN Ministerial Meeting, or the AMM, this morning, again, Foreign Minister Sihasak attended the ASEAN Foreign Ministers Meeting, during which the Minister discussed a number of key issues as follows. First, they discussed the issues of advancing ASEAN community building. ASEAN reaffirmed its commitment to strengthening the ASEAN community in line with the established ASEAN Community Vision 2045, while underscoring the importance of upholding ASEAN centrality as key for peaceful, inclusive, and durable solution to the crisis. Second, the situation in Myanmar. The meeting exchanged views and discussed progress in the implementation of the 5-point consensus, the peace process in Myanmar, and the planned elections in December. ASEAN reiterated its commitment to upholding the 5-point consensus as the main reference in addressing the situation in Myanmar. In addition, the meeting expressed support for continued coordination through various ASEAN mechanisms,
as well as strengthen collaboration with the AHA Center in order to deliver humanitarian assistance to the people of Myanmar. However, the meeting will further deliberate on the role and extension of the mandate of the ASEAN Special Envoy on Myanmar, and here Foreign Minister Sihasak underlined the importance of Troika's engagement and support for the Special Envoy and the importance of the individual who would be occupying the role. Thirdly, on relations with external partners, the meeting underscored the importance of strengthening ASEAN unity and centrality in engaging with external partners through various ASEAN-led mechanisms. The ministers also discussed requests for ASEAN partners on accession to the Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia, or the TAC. Furthermore, ASEAN welcomed Timor-Leste as the newest member of the ASEAN community. In his intervention, Foreign Minister Sihasak reaffirmed Thailand's position and key messages that ASEAN must strengthen its unity and centrality by upholding the rule-based international order in line with the principles of the Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia. The values and principles enshrined in the TAC remain at the core of the regional security architecture and at the very heart of ASEAN centrality. With regards to the situation in Myanmar, Thailand underscored 4 key positions. First, the importance of providing humanitarian assistance as an essential pathway toward inclusive dialogue and peace in Myanmar. Second, we call for inclusive dialogue among all groups to ensure that the general elections in Myanmar in December 2025 are as free, fair, and transparent as possible, while also maintaining dialogue beyond the elections, as this is an essential element of the peace process. Thirdly, promoting constructive engagement with ASEAN among Myanmar stakeholders, neighboring countries, and external partners. And lastly, enhancing the effectiveness and continuity of ASEAN's mechanism on the Special Envoy on Myanmar, as I mentioned earlier. Thank you, and that concludes my press conference for today, which summarizes 2 main meetings that took place yesterday and this morning. Allow me to now make the translation to Thai, and then I'll open the floor to any possible questions that you may have. สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านตามที่ได้มีประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตเมื่อคืนวันนี้กระผมในนามกระทรวงการต่างประเทศได้รับทราบด้วยความโศกเศร้าอย่างยิ่งโดยที่ผ่านมาพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการต่างประเทศของไทยช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาความอาลัยของประชาชนไทยทุกหมู่เหล่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับพวกเราอยู่ระหว่างเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสมัยที่ครั้งที่ 47 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องกับคณะผู้แทนไทยและผมจะขอมารายงานข่าวเกี่ยวกับผลการประชุมต่างๆในกรอบอาเซียนเป็นรายวันนะครับสำหรับวันนี้ผมมี2การประชุมที่สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้และเมื่อเช้านี้ที่มีความสำคัญต่อประเด็นที่ฝ่ายไทยกำลังผลักดันในการประชุมครั้งนี้นะครับมาเล่าให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบเรื่องแรกการประชุมแรกนะครับคือการหารืออย่างไม่เป็นทางการแบบขยายนะครับหรือที่เรียกว่า Extended Informal Consultation หรือ EIC เรื่องเมียนมาเมื่อวานนี้วันที่ 24 ตุลาคมนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านศิริศักดิ์ ภูมิเกตแก้วได้เข้าร่วมการหารืออย่างไม่เป็นทางการแบบขยายหรือ EIC นะครับเรื่องเมียนมาภายใต้การนำของรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนโดยไม่มีผู้แทนจากเมียนมาเข้าร่วมนะครับที่ประชุมได้หารืออย่างกว้างขวางถึงแนวทางการดำเนินการต่อสถานการณ์ในเมียนมาโดยทุกประเทศยังคงผลักดันการดำเนินการตามฉันทามติ 5 ข้อในเรื่องเมียนมาให้มีความคืบหน้าและสนับสนุนการหารือที่ครอบคลุมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายในเมียนมารวมทั้งได้แลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับการมีท่าทีร่วมของอาเซียนต่อการเลือกตั้งในเมียนมาที่จะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับข
ณะเดียวกันหลายประเทศรับทราบถึงบทบาทที่สร้างสรรค์ของไทยต่อสถานการณ์ในเมียนมาโดยเฉพาะการผลักดันประเด็นสำคัญเช่นการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อเมียนมาเป็นวาระเร่งด่วนเพื่อช่วยสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและปูพื้นฐานไปสู่การมีส่วนร่วมอย่างครอบคลุมนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือถึงแนวทางการปรับปรุงการทำงานของกลไกผู้แทนพิเศษหรือ Special Envoy เรื่องเมียนมาอาทิการขยายอานัตของผู้แทนพิเศษให้มากกว่า1 ปีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความต่อเนื่องในการทำงานประเด็นต่างๆที่ได้กล่าวมานะครับถูกนำไปขยายหารือกันอย่างกว้างขวางในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศต่อเนื่องมาในเช้านี้นะครับซึ่งผมจะได้เล่าให้ฟังตามนี้นะครับคือการประชุมที่2นะครับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนหรืออาเซียน Ministerial Meeting AMM เมื่อเช้านี้ท่านรัฐมนตรีเสียศักดิ์ได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนหรือ ASEAN Foreign Ministers Meeting ซึ่งที่ประชุมได้หารือในประเด็นสำคัญต่างๆดังนี้นะครับเรื่องแรกการเสริมสร้างประชาคมอาเซียนที่ประชุมแสดงความมุ่งมั่นที่จะผลักดันการเสริมสร้างประชาคมอาเซียนภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำรงไว้ซึ่งการเป็นแกนกลางของอาเซียนในฐานะกลไกหลักที่จะนำไปสู่การแก้ไขวิกฤตต่างๆได้อย่างสันติอย่างครอบคลุมและอย่างยั่งยืน 2. สถานการณ์ในเมียนมาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหารือเกี่ยวกับความคืบหน้าด้านการดำเนินการตามมติฉันทามติ 5 ข้อหรือ 5-point consensus กระบวนการสันติภาพในเมียนมาและการเลือกตั้งในเมียนมาที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 2568 นี้นะครับโดยอาเซียนยืนยันความมุ่งมั่นที่จะยึดมั่นในฉันทามติ 5 ข้อให้เป็นกรอบหลักในการแก้ไขสถานการณ์ในเมียนมาการสนับสนุนการประสานงานอย่างต่อเนื่องผ่านกลไกต่างๆของอาเซียนรวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือกับศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการจัดการภัยพิบัติหรือ R5 Center AHA นะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนเมียนมาอย่างไรก็ดีประเด็นเกี่ยวกับบทบาทและการขยายวาระการดำรงตำแหน่งผู้แทนพิเศษอาเซียนเรื่องเมียนมานั้นหลายประเทศยังได้สนับสนุนในหลักการนะครับแต่ยังคงต้องหารือในรายละเอียดต่อไปโดยท่านรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญการสนับสนุนบทบาทของผู้แทนพิเศษโดยเฉพาะประเทศที่เป็นทอยการและคุณสมบัติของบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนี้นะครับเรื่องที่ 3 ความสัมพันธ์กับภาคีประเทศภาคีภายนอกนะครับที่ประชุมย้ำความสำคัญของการเสริมสร้างเอกภาพและความเป็นกลางกลางของอาเซียนในการดำเนินความร่วมมือกับหุ้นส่วนภายนอกผ่านกลไกต่างๆที่อาเซียนเป็นผู้ริเริ่มและผู้นำครับหรือเรียกว่าอาเซียนเลิร์นเมคานิซึมซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนได้หารือถึงคำขอสมัครเป็นผู้เจรจาและการสมัครเป็นอัครภาคีสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เรียกว่า Treaty of Amity and Cooperation นะครับนอกจากนี้อาเซียนยังได้ต้อนรับติมอร์เลสเตเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของประชาคมของเราด้วยครับในส่วนของไทยท่านรัฐมนตรีย้ำถึงประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญหลักๆว่าอาเซียนจำเป็นต้องเสริมสร้างเอกภาพและความเป็นกลางกลางของอาเซียนโดยยึดมั่นในระเบียบระหว่างประเทศที่ตั้งอยู่บนกติกาที่เรียกว่า rules based international order ตามแนวทางของสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ TAC นะครับซึ่งคุณค่าและหลักการของ TAC ยังคงเป็นแกนสำคัญในโครงสร้างความมั่นคงระดับภูมิภาคและเป็นหัวใจของความเป็นแกนกลางของอาเซียนสำหรับการแก้ไขสถานการณ์ในเมียนมานะครับไทยได้เน้นย้ำ4ประเด็นหลักนะครับได้แก่1นะครับความสำคัญของการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งจะเป็นการปูทางไปสู่การหารืออย่างครอบคลุมและสันติภาพในเมียนมา 2. ผลักดันให้มีการหารือระหว่างกลุ่มต่างๆอย่างครอบคลุมที่เรียกว่าการเรียกว่า inclusiveness นะครับเพื่อให้การเลือกตั้งทั่วไปในเมียนมาในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้มีความเสรีมีความยุติธรรมและมีความโปร่งใสให้มากที่สุดนะครับและควรจะมีการหารืออย่างต่อเนื่องไปจนถึงหลังการเลือกตั้งสิ้นสุดด้วยเพราะนี่คือองค์ประกอบสำคัญของกระบวนการสันติภาพ 3. การส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ภายในอาเซียนเองระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเมียนมาระหว่างประเทศเพื่อนบ้านและประเทศผู้เจรจาภายนอกและประเด็นสุดท้ายคือเสริมสร้าง
ประสิทธิภาพและความต่อเนื่องให้กับผู้แทนพิเศษของอาเซียนในเรื่องนี้มานะครับขอบคุณมากครับอันนี้ก็คือการแถลงข่าวใน2 เรื่อง 2 ประเด็นที่ผมอยากจะขอนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับจากนี้ไปผมขอเปิดให้มีการสอบถามได้ The floor is now open for any questions. Please, can you also tell me where you're from? Sure. Good to see you again. My name is Waki from CNA. Okay. Everyone can hear you. Hi, I'm Wenki from CNA. Can I get back to your point, one of your 4 points on Myanmar? One of your points is very much in line with ASEAN Chair Malaysia, calling for free, fair, inclusive, and in your words, transparent elections in Myanmar. Can I ask, how does Thailand plan to define free, fair, and transparent, and how do you plan to measure that? And on that note, does Thailand support sending election officials? Sorry, does Thailand support sending officials or observers to ASEAN? To Myanmar for election observation. Just one more question. Post-election, what is ASEAN's position on Myanmar's participation in ASEAN meetings? Will it still be status quo, non-political representative, or will ASEAN consider getting whomever is elected in Myanmar to come to ASEAN meetings? Thank you. Okay, so first, we with regards to the inclusiveness of ASEAN election, of Myanmar election, the position of Thailand has been that we support an inclusive election all along. We see the election in Myanmar as an internal decision that has been announced by the Myanmar government. We look at the election as one element of the peace process in Myanmar, as of a sustainable peace process. Therefore, for Thailand, it is imperative that the election be as transparent and as inclusive as possible. Now, how do we achieve that? The foreign minister has discussed with meetings of the ASEAN representative that in order to ensure that the elections that will take place is going to be as inclusive as possible, there's a need to engage with Myanmar. And that engagement includes sending observers from the ASEAN countries. So that answers your second question, whether how do we look at sending observers? So we support sending observers, and Thailand stands ready if we are invited by the Myanmar government to observe. However, one has to be mindful that observing isn't endorsing. Observe means we might be there to ensure transparency and inclusiveness and safety of the elections. And it has nothing to do with crediting the elections itself. Now, to your third question, post-elections, what would happen? As I mentioned earlier, Foreign Minister Siasak supports the idea of that this is a peace process. Elections is just one jigsaw of the peace process. So the idea of the extension of the term of the special envoy is to ensure that there is engagement in a sustainable and lasting more than 1 year manner from the special envoy. And this idea has not been concluded by the meeting. It's subject to further discussions. But in general, there is a general support for this idea. However, the TOR of this special envoy is being discussed how it's going to work out. I hope I'm giving you some sort of clarity. Yes.
Thailand call. Can we pass the microphone to the lady, please? It doesn't work. Martes. Sorry about that. Hello, my name is Eliana. I'm from Russia's new agency, Sputnik. First of all, allow me to express my condolences on the passing of the Queen Mother of the Kingdom of Thailand. So my first question is, could you confirm if the Thai Prime Minister will participate in the signing of the peace declaration between Thailand and Cambodia in the presence of Trump and Anwar Ibrahim? And the second question is, how would Thailand assess the personal role of the President Trump in navigating this conflict? Would you call him a peacemaker? Thank you. We have always stressed that we appreciate the role, so your question, second question, the role that is being carried out, undertaken by the President of the United States. We think that the idea that the Mr. President is supporting peace process is commendable, and we appreciate that. So we look forward to the signing ceremony of the joint declaration for Thailand-Cambodia relations tomorrow. Having Mr. President of the United States, Mr. Trump, and Mr. Anwar as witness. As for your first question, whether the Prime Minister of Thailand will be here, I can tell you right now that he is very likely to be here. We're working out his schedule right now as we speak. He might arrive very late tonight or tomorrow morning just before the signing, and he has to rush back to Thailand to attend the ceremony of the Queen Mother. So it's yet to be finalized, but more likely than not, he should be here in time for the signing. Yes. Hi, I'm Eileen from the Associated Press. Follow-up question on this peace deal that you're signing tomorrow. Could you elaborate on the details, like what's the difference between this, or what is this agreement compared to the one that you all agreed to in July? Did Cambodia agree to Thailand's 4 conditions that you set? Can you give details of, is this deal called the joint declaration, or is it a peace deal? It's called the joint declaration between Thailand and Cambodia, with the United States and Malaysia as witness. So it's called the joint declaration on the relations between Thailand and Cambodia. Why is it called that? Because it's a declaration that states that Thailand and Cambodia is committed to renew their relations and work towards the resumption of a normal normalization of diplomatic ties and diplomatic relations. With regards to your first question on the 4 conditions, has it been met? I have to refer to, prior to this meeting, there were 2 sub-meetings, let's say. First meeting is that during the 20th and 21st, there were a joint JTC, joint boundary commission and joint commission on general border commission, JBC and JTC. These 2 meetings discuss the 4 conditions that the Thailand has put forward, namely demining the cooperation on transnational crime, the combating of transnational crime, the removal of heavy artillery from the border areas, and border areas management of the people around the border. So after that 2 meetings, both sides have laid out plan of actions and technical details on how to demine, how to
plans to move heavy artillery and plans to on regarding the border area management, as well as plans to tackle transnational crime. So we can say that there has been advancement in the 4 areas. Of course, it's just the beginning. It's not an end in itself. It's, the work has just begun. As I said, plan of action has just been agreed. So we're hoping for the best. We're hoping for sincerity, good neighborliness, and honesty from the Cambodian side after this joint declaration signing. So we're positive in looking forward, working towards a more peaceful area in the border. Hi, Phil Hymans from Bloomberg. I guess I just want to ask, frankly, what does this joint declaration actually achieve? And, does it advance the situation? And what are you hoping to get from it? What does Thailand and Cambodia get in return? Thank you. I can answer from Thailand's perspective that this joint declaration is something we have wanted to work with the Cambodian all along. We have insisted on 2 things. First, we want this matter to be resolved bilaterally through bilateral mechanisms. Secondly, through bilateral mechanisms. And we've tried to do that for the past several months. And there were violations of the agreement. This time, what's different? What's different is that we have witness, which is Malaysia as the chair of the ASEAN and the United States. What do we expect to get out of this? Like I answered the question before you, is that we hope that with the witness, the 2 countries as witness, we hope that we'll get a genuine effort from the Cambodian side to work towards peaceful solutions. I must insist that these joint declarations and the process towards this joint declaration is a bilateral mechanism. It has been bilaterally negotiated between Thailand and Cambodia. United States came into the picture as the broker and became the witness. They have facilitated, let's say, the speed to which this has happened. But by no means, this is still a bilateral mechanism that has taken place. And what we look for is sincerity from the Cambodian side. We hope this time is going to be different. We hope that there's going to be a joint effort by both sides to demine, to move heavy weaponry from the border areas, to tackle transnational crime, and to manage together the border areas. I think we have time for just one more because I have to leave the room for someone at 5. Sorry, she was before. 2 questions and. Yeah, okay. Hi, sir. Isabel from AFP. Condolences, deepest condolences to you and the rest of the delegation over the passing of Queen Mother. We know that the royal funeral procession for the late Queen Mother will begin at 4 p.m. tomorrow. So we just want to understand the timing of the signing of the declaration between Thailand and Cambodia. Is it going to be brought forward or is it going to be at the same time tomorrow? Could you share more about that? We're working with the United States and Malaysia right now, Cambodia as well, to move it forward to 12 if possible. It hasn't been finalized. We're in the process of talking to both. I think the Cambodian side has agreed to the new timing. The United States, however, that we are waiting confirmation from both the United States and Malaysia. We hope it could take place at 12, and the Prime Minister of Thailand can leave because, as you said, he has to be in time for the royal procession. Yoham from Yomiuri Children.
Regarding Myanmar elections, I have a question. What is the ASEAN or the discussions between today and yesterday about the current situations? What is the evaluation of ASEAN that would lead to the election in Myanmar? And were there any concern raised about the possible election in the future? And my third question is related to that. Does all members of ASEAN are in concert to recognize the elections? Okay. I think it's too early to say whether all ASEAN members, the 11 members, the 9 members, and 10 members in this case, minus Myanmar, is going to be all in agreement. As I said, the direction in which the meeting is discussing right now is that we are discussing the fact that the elections is going to happen with or without ASEAN consent. Now, being mindful that the elections is going to happen, how can ASEAN play a constructive role in that in that election? That hasn't been concluded. What role ASEAN is going to play, as I said, is going to be discussed further in this next 2-3 days, and I think the conclusion might not be finalized in this summit. It might have to be carried out in the next year, Philippines. I can tell you though that Thailand's position vis-a-vis the elections is that we want to play a constructive role. We want to ensure inclusiveness. We want to ensure safety. And we're ready to work with all ASEAN members towards that goal. And that we are looking beyond the election. We think that we have to be there, we have to be involved post-election as well. The democratic process in Myanmar does not end there at the elections, which is why Thailand has introduced the idea that the special envoy might be useful for the special envoy to have an extension of over 1 year, because we have to ensure continuity. And it has to be someone that is well received both by ASEAN members and the Myanmar government. So I can say regarding the election. Last question. And I'm sorry, I have to give the Thai press last question, because the room will be used for another delegation. โอเคค่ะก็ขอสอบถามถึงเรื่องของการลงนามไทยกัมพูชาก็ประเด็นคำถามท้ายของสื่อต่างประเทศเมื่อสักครู่นะคะเรื่องนี้ในเรื่องของกำหนดการนะคะก็สาระสำคัญที่ไทยกัมพูชาจะร่วมลงนามในครั้งนี้นะคะแล้วก็เป้าหมายที่คาดว่าจะได้รับจากการความร่วมมือที่เกิดขึ้นอย่างแรกนะครับก็การลงนามพรุ่งนี้นะครับเรื่อง Joint Declaration หรือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้ตอนนี้ตามที่ผมได้เรียนสื่อต่างประเทศไปคือตอนนี้เราพยายามดูกำหนดการที่ท่านนายกเนี่ยมาถึงให้ทันนะครับความหมายคือเราต้องเลื่อนการลงนามคือการประชุมอันนี้ขึ้นจากเดิมที่เรามันลงไว้เป็นช่วงบ่ายท่านนายกมีกำหนดจะต้องกลับไปงานพระราชพิธีดังนั้นเนี่ยเราพยายามกำลังหารือกับฝั่งสหรัฐและฝ่ายมาเลเซียนะครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเข้าใจว่าโอเคแล้วตกลงกันแล้วได้แล้วนะก็คือจะพยายามเลื่อนมาเป็นช่วงเที่ยงเพื่อให้ท่านนายกลงนามแล้วเดินทางกลับได้ทันพระราชพิธีนะครับดังนั้นการลงนามก็จะเกิดในช่วงประมาณนั้นผมจะคอนเฟิร์มให้ทันทีที่ผมทราบประเด็นที่2เรามุ่งหวังอะไรนะครับผมตามที่ผมได้เรียนไปการประชุมการหารือเรื่องนี้เนี่ยก็มันไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างขนาดนั้นความหมายคือก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยมันมีการประชุม JBC นะครับ
GBC 2 แห่งนะครับซึ่งทั้ง2 การประชุมเนี่ยทั้ง JBC และ GBC เนี่ยได้หารือทั้ง4 เรื่องที่เป็นเป้าประสงค์ของฝ่ายไทยที่จะต้องให้ฝ่ายกัมพูชาเริ่มดำเนินการครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บกู้ทุนระเบิดการย้ายอาวุธหนักออกจากบริเวณชายแดนการปราบปราม call center scam transnational crime call center นะครับแล้วก็การจัดระเบียบชายแดนทั้ง4 เรื่องเนี่ยก็ได้มีการริเริ่มทำไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกลงเรื่องแผนปฏิบัติการรับ technical instruction ต่างๆไปทำดังนั้นถือว่า4 เรื่องนี้ได้เริ่มมีความคืบหน้าการลงนามในวันพรุ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอะไรใหม่จริงๆแล้วเป็นการตกลงย้ำความตกลงเรื่องเดิมมากกว่าว่าการหยุดยิงทั้งหลายเนี่ยข้อแม้ในการหยุดยิงทั้งหลายเนี่ยมันได้รับการเคารพนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยมันมีการละเมิดเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ไทยหวังก็คือภายใต้การ witness การที่มีสหรัฐและการมีมาเลเซียเข้ามาเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ก็จะทำให้ฝ่ายกัมพูชามีความจริงใจมีความตั้งใจจริงมีสปิริตของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและทำจริงในสิ่งที่เราตกลงกันความตกลงไม่ได้มีอะไรใหม่ที่ผมเรียนนะครับเป็นการความตกลงกว้างๆที่บอกว่าจากนี้มันเป็นกระบวนการของการสร้างความเชื่อมั่นจากการที่หลังจากการเซ็นลงนามกันไปแล้วครับมันไม่ใช่จุดที่บอกว่าความสัมพันธ์จะกลับมาดีมันยังต้องมีการติดตามต้องมีการประเมินต้องมีการพิสูจน์ตัวเองกันพอสมควรนะครับความเชื่อมั่นไม่ได้กลับมาง่ายๆมันถูกทำลายไปผมเชื่อว่าประชาชนไทยคงต้องการยึดความจริงใจนี้ แล้วก็แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันหนึ่งนะครับที่เป็นไปในทางบวกที่จะมีการเริ่มมองไปข้างหน้านะครับสู่การสร้างความไม่เชื่อใจอีกครั้งหนึ่งก็คือยังไม่ใช่ข้อตกลงสันติภาพยังไม่ใช่ข้อตกลงสันติภาพครับผมต้องขออนุญาตจบวันนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ผมจะขอเรียนนิดนึงว่าพรุ่งนี้เนี่ยท่านหลังการลงนามอันนี้ข้อตกลงนี้นะครับท่านรัฐมนตรีจะมาแถลงข่าวนะครับผมพยายามหาเวลาให้ท่านเสียศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศมาแถลงข่าวด้วยตนเองในเวลาประมาณหลังเที่ยงนะครับผมกำลังหาท่านและหาห้องน่าจะเป็นห้องนี้ I'd like to announce very briefly that tomorrow after the signing of the joint declaration I'm trying to find time for the Minister of Foreign Affairs of Thailand to hold a press conference here. I will confirm the time with you again as soon as I get the slot from the Foreign Minister and the room. Okay. Thank you very much for your attention. Okay,